a pè, tot lo temps, amb lei bèstias, eh. A l'epòca, i aviá pas ren plus. Coma lei gròssei fièras, per exemple, lo 23 de setembre, atacàvem a mièjanuèch, 1 ora del matin, per aver la plaça per estacar nòstrei bèstias davant que feirau se s'atraple, quoi. Parce que i aviá de 1400 a 1500 bèstias, au moins, au moins. E aquò èra archicomble. Caliá discutar, caliá discutar a son prètz. Mas en aquela epòca aviam pas de numeròs, ni mai res, mas cadun coneissiá nòstrei bèstias e las aviam estimadas. Tala bèstia pesa tant, vau tant per la mòrt, per la vianda, vau tant per la garda, e la vendiam per çò que trobàvem, mas lo mai, per l'afaire que nos interessava lo mai. I aviá plusieurs categorias de bèstias, lei bèstias de mòrt e lei bèstias de garda. Quand la pacha èra facha, nos tocàvem la man. Mas aquí, aquò èra pas qu'a la fin. Al debut, aquò caliá discutar, eh. Cadun li demandava lo mai possible e le merchand li donava lo mens possible. Quauque pichon pichon, quand arribava a se entendre. Après, caliá èstre surs de çò que l'òm demandava, quoi.